F'enw i ydy Laura. My name is Laura. Je m'appelle Laura. Watashi no namae wa Rora desu. Sukhasana, Isten gyffyrddus, comfortable seated pose. Cau'r llygaid, eyes closed. Anadlu tawel, steady breath. Agor y llygaid, eyes open. Breichiau lan. Arms up. Plygu'r ochr, side bend. Breichiau i fyny, arms up. Plygu'r ochr arall, side bend other side. Breichiau lan, arms up. Troelli'r cefn, twist, i'r dde, to the right. Edrych yn ôl dros yr ysgwydd dde, look back behind you. Dad droelli, untwist, breichiau lan, arms up. Troelli i'r chwith, twist to the left. Edrych yn ôl, look behind you. Dad droelli, untwist, breichiau lan, arms up. Dwylo i Anjali Mudra, dwylo ynghyd, palms together. Llyged ar gau, eyes closed. Gwrando ar yr anadl, listen to the flow of breath. Agor y llyged, open the eyes, dowch ar eich pedwar, onto all fours. Madjrasana, y gath, cat pose. Anadlu mewn, breathe in, edrych ymlaen, look forward. Anadlu allan, breathe out, rowndio'r cefn, round the spine. Cylchoedd cefn, spinal circles, i'r dde, to the right. Ag i'r chwith, to the left. Nôl ar y pedwar, all fours. Tycio'r traed, tuck the toes, Adho Mukha Svanasana, y ci, downward facing dog. Plygu'r coesau os oes angen, knees bent if needed. Edrych ymlaen, look forward, camu ymlaen, step forwards. Anadlu mewn, breathe in. Anadlu allan, breathe out. Gafel yn y ddwy benelin, hold on to opposite elbows a symud, sway. Uttanasana. Plygu mlaen, forward bend. Dwylo i lawr, hands down to the floor, plygu'r coesau, bend knees as much as needed. Anadlu mewn, edrych allan. Look out, breathe in. Anadlu allan, breathe out, pen lawr, head down. Anadlu mewn, breathe in, breichiau allan, arms out, Urdhva Hastasana, breichiau lan, arms up. Tadasana. Y mynydd, mountain posture. Urdhva Hastasana, breichiau lan, arms up. Uttanasana, plygu mlaen, forward bend. Anadlu mewn, edrych allan, breathe in, gaze out. Plannu'r dwylo, plant the hands, camu nôl troed dde, step back, right foot, lunge. Breichiau lan, arms up, Anjaneyasana. Breichiau lawr, arms down, plank. Adho Mukha Svanasana, y ci, downward facing dog. Camu mlaen, troed dde, right foot steps forwards, lunge. Breichiau lan, arms up, Anjaneyasana. Breichiau lawr, palms down, plank. Adho Mukha Svanasana, y ci, downward facing dog. Balasana, y plentyn, pose of a child. Eistedd lan, sit up. Sukhasana. Eistedd yn gyffyrddus. Easy pose. Anjali Mudra. Dwylo ynghyd, palms together. Cau'r llyged, eyes closed. Anadlu tawel, esmwyth. Smooth, steady breath. Dwylo ar y pengliniau, hands to the legs. Edrych i lawr, gaze down, agor y llyged, eyes open.